Lasinon putot final round a report kachini je pan putot di fuel e along dam tulunang Stefan Pen. Lasi pu alang li Stefan Pen iltum chini ponang di fuel e along non ko pipi ko song si kilik asayang deng li bom loma. Stefan? Nang ling pachini thai jima non ko song si dak di fuel e along la pini ang tek asayang deng kwan baksi kililo. Pada por pai ngerkebra chiting pen kilik apai ke lakha kedupon bomlo la pen non an ke non first round tang elo kalakha pon la pen non second round ang pon non puthot inchap pon bomlo la pon bomlo tangte non di fuel elesia long kido consistency tin along pen kosok a consistency long koma party si non lit pon bom lo non first round along ana bangke non ni linang tumpan kado ko ve ladak di fu along non di fu ko boys along ladak kado ko ve kalakha pon bom along ni linang tumpan kado ko ve consistency cap do ladak consistency cap long pen ni kado ko ve la first round along one unlong man ni linang tumpan ang paching pon po laka aprang si 18 lakha trainer cap dumba jong consistency along pen kado ko ve ladak BJP candidate si ahin pen BJP party pen si leading bomb nang lake kado ko ve ke long pon 4,125 BJP pen la pen ke Ratur Teron Indian National Congress pen kado ka ve 381 la pen ke Kartik Bay pen Kartik Bay Aam Admi Party pen 84 la pen ke Maikon Rong Party ASDC pen 280 Bipin Chaudhary Independent pen 35 la pen ke Rajan Tibung APSLC mate Independent pen 1609 la pen ke Rangsina Hanse Independent pen 263 kaduka we non ladak round 1 along bangke kaduka we counting pon mate kalakha pon tang ke 6777 la pen ke ladak ang bong pen penang ana phai do ki reject pon mate kalakha pon nudak adim do la ken ni yang tu khana pasin pon ko pharo hinira truck ner kebra truck 286 la pen kaduka we la lumbajong constituency along 7600 7000 bi ka 7000 63 harul suri truck sira truck ya bracket homan bangke ladak lumbajong constituency along non wood lakha pontang lo mate fast round bang tang pontang lo la pen puthot ni lidan tu maru ko na pachi pon thuji lake harokhat constituency long harokhat constituency long ko matsi gidam la pen ko mata party dum sinon leading bomb mate high pon bomb ni lidan tu khana pachi pon pola lake harokhat constituency long lakha crack lakha cap harokhat constituency long ke BJP party pensi non ma leading bomb lang kado ka we ke leading pon aphai lake 3310 haro suri ke thomra haro ke thomra cap avut pen leading pon bomb lang la pen kado ka we non Indian National Congress pen 1290 CPIML pen 34 GSP pen 170 Aam Admi Party pen 69 ASCC pen 59 Independent pen 144 la pen ke Independent pen 467 Purnima Inhipi 467 kado ka vela dak kelakha pontang lage suri phora pharo phora dikapra ke thom an lakha pontang lo la anang bong pen kelakha pon nudak mate ka reject pon do ladak 204 kado ka ve non harokhat constituency long suri phora pharo proxy rap dikapra proxy an non lakha pontang lo la anang bong pen la su constituency long bangke BJPC leading pon bom la la som thak taxi nilioko nang tum phan putona pachin pon po korkanti constituency long lakha krep li korkanti constituency long komara a party dum si non leading pon boma la pen komatum si high pon boma ni yang phan pachin pon po lake korkanti constituency long bangke Indian National Congress pen ke long aphai la ke 730 la pen Raju Tuso ke long la ke BJP party pen ke long ke 1794 la pen ke Horsing in PSDC party pen 268 la pen ke Joycing Rong P pen ke long pon CPIML party pen ke long pon 32 Daniel Teron mati APHLC party pen 1936 la pen ke Rupen Hanse mati Independent pen ke long pon 326 kado ka ve la dak total vote ke long pon la ke don ke lakha pon tang 5086 la pen ke dak ke lakha pon pe mati ka reject pon dat lo 211 kado ka ve suri phora pharoini ra 97 mati proxy kepra proxy
an la kha pon la dak abang ke or phanthi consensus long no mat ke APHLC party tum si leading pon pon la son thak thak si ni le na tum phan first round no ko numati consensus lo ke man si leading pon ba ni dak tum phan pon ko numati consensus long bang ke non mat kado ka ve ap khai ke la kha ke long pon mate round 1 along ke long pon la ke asuk peron Indian National Congress pen 2266 la pen ke request in hi BJP party pen ke long pon 3221 la pen ASCC party pen 257 APHLC pen ke long pon 551 kadu ka ve la dak non mat ke la kha pon tang fast round ke long pon kadu ka ve tugal ke la kha pon la ke 6325 la pen ke non ke la kha pon pe mate ke reject pon do ke reject ka long 276 kado ka ve pangrup pet pen la dak 6601 apan ke fast round long pen la kha pon tang lo la pen la dak nomati mate la kha kre trok nomati consensus long bang ke BJP party non ma leading pon long la son thak thak sing ilia ko kapre consensus long pen ilia pachi pon pok BJP party si leading pon bom lang lagi mahamaya consensus long ke BJP party si leading pon bom lang li na tu kana pachi pon ko kana phai si long pon ma la dak Indian National Congress pen long pon 1613 la pen ke BJP party pen long pon 3151 la son thak si ASCC party pen long pon 400 la son thak si independent mati APHLC party pen long pon kado ka ve ke long pon 400 yai kha 1522 kado ka ve ladak fast run along mate ke chengsia run long ke la kha pon kado ka ve 6686 la pen ke reject pon ado reject pon along ke 229 kado ka ve ang group pet pen 6915 an la kha pon lo ladak amaya consensus long ba ke BJP la som thak si puluni consensus long ko mat si ke leading pon bom mate ko mat parties ladak non mat puluni consensus long leading pon bom mate high pon bom ani dang mana pasin pon ko pen ke ladak ke lakha kre hini puluni consensus long ba ke kado ka ve BJP party long pon la ke 2083 son thak si Indian National Congress pen 254 la pen ke Aam Aadmi party pen 593 la pen ke Vidya Singh Teron CPIML pen 59 Munindra Bay ASCC pen long pon 305 independent pen Haniram Tibung pen long pon 2159 mati APHLC party pen long pon 2159 la pen ke Rup Singh Teron independent pen long pon 272 katu ka ve la dak don ke la kha pon tang pang rup pen 5725 ke la kha pon tang lo la anang gong pen ko reject do ke la kha pon do da ke la kha pon pe do la ke 204 katu ka ve pang rup pen 5929 an la dak fast run along ke chengsia run along la kha pon tang lo la dak lakha krehini puluni consensus long bang ke don mat leading bom la ke APHLC party dum si leading pon bom la so na thak sini lang ni tu kana ko apachin pon ko la ke consuri consensus long ko mata party dum si hala dak leading bom ma ke high pon bom ani ya ko apachin pon ko la ke high one si long ma ya ko kana apachin pon ko la si dak bang ke hilitum ke long du na tenga bang ke hilutum hasnu BJP party pen ke long pon 4084 la pen ke Indian National Congress pen 291 Amrit means mane Aam Aadmi party pen 74 kaso thak CPIML pen sirkep ASCC party pen 21 independent pen do Adrin Pator pen kelong pon 14 so na ni sotirang pen kelong pon 1584 la pen ke independent pen kelong pon 26 kadu ka ve pangrup pet pen ada 6103 an long pon la anang bong pen ka reject pon do la si reject pon ni tu hanang pasun pon 243 reject do la pen kadu ka ve pangrup pet pen 6346 abut la kha pon tang la dak ang bong pen non leading bom la ke BJP party non ma leading pon long la to ma hasni non ma dhonsuri consensus long ban leading pon bom so na haksi ni na tu kalo ko lang third consensus long pen lang tu hanang pasun pon ko lang third consensus long ko matsi non ma leading bom na pen ko masi high pon bom ma ni lang tu fast run of ching zero no pen pon ko non ni lang tu han pachi pon ji la ke nakhakre si lang third consensus long la da kadu ka we non Indian National Congress Party pen long pon 503 la sona taxi BJP party pen 4893 la pen ke Aam Aadmi party pen 130 CPIML pen 6 la pen ke
ALCC party pen 112 GSP pen galong pon 63 Conference Independent pen galong pon 123 la pen ke Puling Terang pen galong pon 165 Roton Terang pen galong pon 66 Ruksing Independent pen galong pon kep Katabe non kelakha pontang 60 la pen reject banget 160 Kadokawe 6,341 lakha pontang lo la constituency mate lakha constituency long ken bat BJP party so kasi ni lang tu kana pachini kon Singhason constituency long party sa dak leading kon bo mate high kon bo la pen ko anben si high kon mate pachini kon ko la dak Singhason lakhain ko Singhason constituency long ke kadu ka BJP party gelong kon 653 la pen Pradip Singar pen Indian National Congress Party pen kelong 146 ACC party pen 124 CPIML pen 81 GI kat independent PSLC pen 2126 Laksana Taxi Independent pen kelong pon 36 look away 6516 la pen dak reject look away 164 look away pangrupet pen 6680 510 Laksana Taxi Stefan non ladak difu LC long continue non an ke fast run tang lap lo non adun thu around mate adun thu ka lakha pon pangcheng pon thu tang lo second run anon pangcheng pon bom lo non an ladak constituency cap ang wong pen constituency ner cap bang ke BJP party si leading pon bom la tasong tak taxi constituency hini bang ke APHLC party si leading pon bom la APHLC party dong ka leading pon la ke korkanti constituency lo na pen DC dhuludi constituency long sinon APHLC party dong pen leading pon bom la Stefan, pinidak kilik kalakha madi counting along angdeng kwangsi lakha ponpo. Non ni tum kelong ateng ke kadu kave kave nai ba ijum nai tami pli andoji ron pli andoji la pen abat ke ron sirkep ando kogi ron sirkep athe lumbajong constituency long hello ke ong nai population hada 41,000 above do halada polling ahut mate but ki jog arni ki ong aphai ki ong so li lasi la so aphai ating langdam pulote ron ner cap an energy baron sir cap an energy Churu parpik lo Stefan nili puthot nang lilong bang thupon non nili tumabang puthot ako akaprek Elesia long bang dam thunang lasini nili nang phan puthot mon non alom so phi nang liphan nang lilong ako bang thupo lasin non akaprek Elesia long bang dam thulona Churu parpik lo Stefan